La magie lyonnaise est-elle passée? Alors certes, tu arraches un match nul dans les toutes dernières minutes face au Paris FC, mais ça reste une contre-performance pour une équipe qui est censée jouer le maintien. Finalement, tu espérais relancer ta série de victoires et surtout, ce match est lourd de conséquences pour les Lyonnais parce que tu chutes du podium de Ligue 1. La magie est-elle passée? La contre-performance est-elle durable ou finalement est-ce une simple question d'alignement des étoiles et de trucs extrêmement temporaires? Pour